A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jalla Allahumma Qala al-musannifu wa syarihuna rahimahumullahu ta'ala wa nafa'ana bihim wa bi'ulumihim fi daraini amin ya rabbal alamin. Qila wa halalan fala yakfi al-mashu 'ala al-maghsubi li'annahu ruhsatun wa ruhsu la tunatu bil ma'asi wal asahu la yishtaratu zalika fayakfi al mashu 'ala al maghsubi kal wudu'i bima'in maghsubin wa 'ala al masruqi wa 'ala al hariri lirrajuli wa ghairihi wa qawluhu halalan wa satiran wa ma bainahuma ahwalun min damiri yulbasu ay wa huwa bihadhihi sifati wala yujzi'u mansujun la yamna'u ma'an ay nufudahu ila rijli kama fil muharrari law subba alaihi kama fi syarhil muhazzabi kan nihayati ma'a kaunihi qawiyan kama fil basiti fil asahi li'annahu khilaful ghalibi minal khuffafi al munsarifi ilaihi nususul mashi wasani yujzi'u kal mutakharriqi daharatuhu min mawdi'in wa bitanatuhu min akharin wa inna fadzal ma'u minhu ila rijli law subba alaihi walau kanal mansuju la yamna'u wusula balalil mashi ila rijli khiffatihi lam yujzi'il mashu alaihi kama jazama bihi al mawardi wa huwa kharijun bi syarti imkani itba'il masyi ilah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qila dan dikatakan orang wa halalan dan hal keadaan sepatu itu halal dan hal keadaan sepatu yang dipakaikan itu halal. Fala yakfi al-mashu 'ala al-maghsubi, maka tidak memadalah oleh sapu di atas sepatu yang dirampas. Kenapa? Li'annahu, karena bahawa sesungguhnya sepatu yang dirampas, karena bahawa sesungguhnya sapu ruhsatun itu ruhsah keringanan. Wa ruhsu dan bermula ruhsah la tunatu bil ma'asi, itu tidak digantungkan akan ianya ruhsah bil ma'asi dengan perkara-perkara yang maksiat, dengan yang maksiat. Jadi dilihat syarat baru je tasapu sepatu dipakaikan sesudah sempurna suci. Yang kedua, sepatu yang dipakai tersebut dia itu mesti menutupi tempat basuh fardu pada kaki, iaitu tumit beserta dua mata kaki daripada tiap-tiap pihak kecuali yang di atas, kecuali pihak atas. Yang ketiga, sepatu yang dipakai dia itu mesti sepatu yang suci, tidak boleh sepatu najis, tidak boleh sepatu yang terkena najis.
Yang keempat, sepatu yang disyaratkan adalah sepatu yang mungkin untuk kita pakai dalam berjalan untuk pulang pergi orang yang musafir. Apakah dia naik, apakah dia turun, apakah dia berjalan yang pada tempat yang datar, yang sama, maka sepatu itu pada adat bisa dipakai. Maka itu syarat sepatu yang boleh untuk disapu. Habis. Ada pendapat qil mengatakan sementara sebahagian ulama ada yang berpendapat ditambah satu syarat lagi, iaitu baru boleh kita sapu sepatu sebagai ganti daripada basuh dua kaki. Itulah keadaan sepatu itu mesti sepatu yang halal, bersepatu yang halal, bermilik draw tu. Makanya tidak boleh, tidak memadah untuk sapu, iaitu di atas sepatu yang dirampas. Kalau sepatu yang kita pakai merupakan sepatu daripada hasil rampasan, maka tidak memadah untuk disapu sebagai ganti daripada basuh dua kaki. Kenapa demikian? Karena hukum daripada menyapu sepatu ini merupakan rukhsah dalam berwuduk. Sedangkan hukum rukhsah sebagaimana kaedah mengatakan, ar-rukhsu la tunatu bil ma'asi. Rukhsah itu tidak diperoleh dengan perkara-perkara yang maksiat. Tidak dikaitkan, tidak digantungkan dengan perkara-perkara yang maksiat. Makanya hukum rukhsah, keringanan yang diberikan di dalam syariat, maka tidak terdapat pada perkara-perkara yang maksiat. Salah satunya di sini, sepatu yang kita pakai adalah sepatu hasil daripada rampasan. Maka merampas itu hukumnya berdosa, itu maksiat. Maka sepatu yang kita pakai daripada hasil rampasan, sepatu rampasan, tidak boleh dijadikan untuk sapu sebagai ganti daripada basuh dua kaki. Kenapa? Karena hukum rukhsah tidak digantungkan dengan perkara yang maksiat. Nampak? Yang kaedah. Wal asah, dan bermula pendapat asah, pendapat yang kuat, la ishtaratu zalika, itu tidak disyaratkan akan demikian. Itu tidak disyaratkan akan demikian. Ya, jadi menurut pendapat asah, pendapat yang kuat, iaitu tidak disyaratkan. Sepatu tidak disyaratkan mesti sepatu yang halal, sepatu yang diperoleh dengan cara yang halal. Tidak disyaratkan demikian. Fayakfi al-masu alal maghsub, maka memadalah oleh sapu di atas sepatu yang dirampas. Jadi menurut pendapat asah, itu pendapat asah berarti khilaf wajhain. Tiga kun. Haisu aqulu wa qila kaza. Fal asah aw sahih khilafu. Seandainya Imam Nawawi pada tempat sekira-kira berkata wa qila, maka pendapat asah ataupun pendapat sahih adalah khilafnya. Maka di sini oleh Tunku Jalaluddin Al-Mahalli, beliau membawa pendapat yang kuat yang dikatakan mukabil daripada pendapat qil dengan stempel asah. Maka menandakan kalau stempelkan dengan asah, makanya mukabilnya adalah kuat kuat dalil mukabil, sehingga distempelkan dengan pendapat asah. Kan? Jadi hanya disyaratkan menyebab pendapat asah. Sebagaimana kalau dah pegah, hina kamu toh pendapat yang kuat kamu toh, itulah stempelnya dengan asah, bukan sahih. Bahkan karena kanumai oleh Tunku Jala. Mungkin Tunku Jala juga agaknya mutalaah di dalam kitab-kitab Imam Nawawi yang lain, sehingga berani beliau menstempelkan pendapat yang kuat ini, yang mana tidak disyaratkan, iaitu dalam sapu dua sepatu, itulah sepatu itu mesti halal. Kan? Seandainya hana gemai di Tunku Jalan, maka kitanya sebagai pembaca tidak tahu apakah mukabilnya itu pendapat asah ataupun pendapat sahih. Yang jelas mukabilnya adalah pendapat yang kuat. Betul? Ya.
Fayakfi masu alal maksud, maka umadah sapu di atas sepatu yang dirampaskan, sama seperti wuduk bima'in maksubin, dengan air yang dirampaskan. Jadi pendapat asah, beliau mengkiaskan pendapat boleh sapu dua sepatu dengan sepatu yang dirampaskan, iaitu dikiaskan pada hukum berwuduk. Berwuduk dengan air yang dirampaskan, wuduknya sah, tapi hukumnya berdosa, haram hukumnya. Berwuduk dengan air rampasan, hukumnya haram, tapi wuduknya sah. Berarti di sini bukan berbicara mengenai tentang hukum menyapunya apa. Hukum menyapu sepatu yang dirampaskan, maka sudah barang tentu memakai sepatu yang dirampas hukumnya haram. Menyapu di atas sepatu yang dirampaskan juga haram, itu pada hukumnya. Tetapi ini bukan berbicara mengenai tentang hukum menyapu. Bagaimana juga sapu itu, apakah mumadah sebagai basuh dua kaki? Sah untuk hitungan kepada wudu, maka hukumnya mumadah. Jadi ganti daripada basuh dua kaki, maka sapu di atas sepatu yang dirampaskan, maka juga mumadah. Sama seperti kita itu berwuduk dengan air curian, air yang dirampaskan. Berwuduk dengan air itu hukumnya haram. Setelah kita berwuduk, wuduk kita sempurna dan sah. Lalu kita salat dengan wuduk tersebut, salat kita sah. Dan salat kita diterima Allah bila cukup syarat dan rukun. Tidak ada efek. Maka lain-lain. Makanya oleh pendapat asah mengkiaskan kepada masalah berwuduk dengan air yang dirampaskan. Wa 'alal masruq, maka memadalah sapu di atas sepatu curian yang dicurikan, masruq. Masruq. Jadi menancit sepatu daripada hasil curian, maka mumadah untuk disapu. Mumadah untuk disapu sebagai ganti daripada basuh dua kaki. Karena kan rampas dengan curi beda. Kalau curi, kita itu mengambil punya orang, orang tidak tahu kita mengambilnya. Kalau rampas, maka kita itu mengambil hak orang lain ataupun punya orang lain langsung pada dirinya dengan ada yang namanya perlawanan. Nak kerampas. Menyekeng getanya irampo. Jadi langsung di depan mata dia menari yang kerampas. Naurung, baurungnya langsung decok. Walaupun dia pakai topeng dia. Tapi punya curian tanpa pengetahuan. Wa 'alal harir, dan di atas sepatu sutra lirajuli bagi orang laki-laki, wa ghairiha, dan selainnya sepatu sutra. Begitu juga kita seorang laki-laki memakai sepatu sutra. Padahal sutra tidak boleh dipakai oleh orang laki-laki, haram hukumnya. Karena itu bahannya lembut. Itu pemakaian wanita. Wanita itu orang lembut. Layak dengan wanita pakai sutra. Jadi seandainya seorang laki-laki memakai sepatu sutra, menurut pendapat asah boleh juga bila menyapu sepatu di atas sutra bagi orang laki-laki, walaupun hukumnya haram. Begitu juga selain sutra. Selain sutra. Pokoknya perkara-perkara yang diharamkan pada orang laki-laki misalnya, ataupun pokoknya yang diharamkan, tetap hukumnya mumadah untuk sapu. Bukan boleh. Kalau boleh berbicara tentang hukum sapu. Ini masalah mumadah untuk sapu. Jadi sah wuduk. Yang kena mumpum dia. Bentuk mumpum dia umar berarti kajut. Kajut yang tua tegak dia tak hajut. Pakai sepatu sutra dia tak hajut. Tapi bila kita kata pakai yang hukumnya haram, kemudian sapu dak atas sepatunya, kibat naga kira na mumadah. Mumadah. Kan? Mumadah. Nyangka kan? Nyan ban hai tungku. Munyo pegah ide di dalam kalyubi ada ikun sain sutra kad zahab wal fiddah, sepatu daripada emas.
Ada orang hudung kan terlalu kaya. Jadi dia itu memakai sepatu emas wal fiddah, pakai sepatu perak. Wajildil adami, kulit urang. Ipluk kulit urang iperak ke sepatu, nyambang kurai cah ke urang. Ya kan? Ipluk kulit. Kulit ulai ipluk iperak ke sepatu. Nyambang icah ngai gedang-gedang mulai macam tu. Nyapu hukum pakai haram. Tapi dah sapu tetap hukumnya mumadah. Bukan boleh mumadah sebagai ganti daripada basuh dua kaki. Kiban? Perak bancin kon sepatu. Ya, punya kaji kepakaian hana. Yang lagi hujudnya perak. Cincin dah. Cincin perak. Yang perak. Jut pakai sunnah pakai. Yang sunnah memang kahino sebenarnya. Yang sunnah dia kelingking. Yang sunnah tadi dia kelingking. Yang namanya jari manis tetap dia itu manis. Jadi pakainya buat jari manis. Itu. Sunat memang benar yang anjuran berarti yang lagi dipakai Rasulullah bak kelingking. Alhamdulillah pakai mandu jara kan. Alhamdulillah. Memang lagi apa yang lagi hidukun. Hai macam mana? Dia sini tak pakai. Yang empat yang lebih hebat pakai sunat. Oh punya tekedi kapunah mandu pada mungkin mahina mandu nak pakai. Mungkin macam. Macam mana? Tunjuk tak mahina. Kiban hi. Kaya kan? Makanya seandainya pakai je berpenuh. Yang mana itu? Kiban? Berkedua apa? Punya lagi hiya rumpungo kamu makro. Kamu rupai rumpat saya bahkan juga harimnya. Ukuran tiada pejoh bu pamtum manduk ngai go kan. Yang mana ni? Kiban. Belah nu pun kiban. Apa? Pakai apa? Leung. Uraga harim bukan kamu keru. Uraga harim ada belah nu belah wi sama uraga. Leung pakai yau ni no. Mana urang pakai lagi contoh pukun kaya koka yang pukun koka. Ya kan? Nya lagi habayan ti nyan jebah je kuban. Bate. Apa bate? Benarnya benar sabah kemaslahatan. Oh mesti putar mesti. Bate pun giok mesti kan? Giok. Mambet tak pegat dalam rupai urina, jual dah pakai putar mesti ngad depi. Pakai ni benarlah hal kemaslahatan. Tapi punya seandainya pakai gaya biasa ya pakai mesti putar pakai parking Honda mesti parking motor. Lanjut anak pelai harum. Ada orang kena igap biasa parking pakai bak lahar ni pakai bak lahar Honda lahar motor budak tu pakai ni parking. Kaitam kau lucu dia. Nama. Tabat tanya kan kaji ni ke mana ke jarak bahi tapak aki hana tapuna kan sunat berarti pakai encin perak. Oleh pakai je mengahi bacut. Karena punya kerja hana tapuna tapi jarak sama jarak lagi tapak aki. Tapak aki kan hana tapuna. Hai menan walaupun hai tak kosong berah kan. Tapi hana je ke sebuah masalah hana hina cit. Ya kan nahi beda jarak ngan ngagaki hanya hinan tagai. Kanggu Muhammad Rajab. Benar. Kiban tu bom sabah guyunyan, guyu kira berarti. Baik. Bom sabah dekedi mesti tayo Jumaat berarti kan. Jumaat dan Sabtu berarti mesti. Mata kira kan. Dia berarti sudah langkah mentang. Baik pakai padaku. Yang benar. Hanja ada bom sabah hanja. Gaya pakai bom munya data yang bawa habi. Hai tungku padang tiji. Munya data yang bawa habi hai tungku padang tiji. Tak pakai bom sabah mentang ke harimnya bid'ah dalalah bawa habi. Apalagi dia pakai padaku.
Ibegah je tanya berarti asal yang ibegah. Asal lih ibegah kan? Mamba urina jika pakaian ro. Benar. Tanya kan? Pula bagi bedel uru agam ya, kahino subang. Nah yang hari pak dia ke bawah hidung tu. Nya urungnya pungo sebelum waktunya. Pungo sebelum pungo. Mahap pungo sebelum pungo. Dia hendak pungo tapi kau pungo. Makanya aku pungo sebelum waktunya pungo. Tapi kau pungo je. Padahal jatah pungo kadang-kadang tauke tapi kawai pungo. Yang benar. Urina menan je kupui no. Hana lagi pakai no. Padahal igop. Hidung yang ka bocoi dah. Budak tengok. Yang tidak apa bocor mak lucu dia. Ha tu. Yang kala enan kang ku pada ni bom sabah guyu cok guyu biliung gemratip. Kon makna kena guyu sabat nak surah ron meno. Kupu tak kira-kira kena dengku tamratip tak baca tadi kupu tak kira-kira. Kayo kan Allah Taala kan gedepu je seolah-olah kita tengok perhitungan dengan Allah. Kamu nalom. Kayo kan perhitungan dengan Allah ada kira matip kat situ perhitungan dengan Allah. Padahal Allah gejok nikmat kita tengok karunia dia hana perhitungan. Bukan seperti itu. Takut punya hana dikira hantu duknan percaya yang kehinan. Mamu yo degedi hana payah kira kita yang meribai hana piu-piu alhamdulillah hana payah kira. Nama hak maksud di. Oleh ate kita yo hana sama lagi ate uru awai ate berarti. So kan? Babah la ilaha illallah ulai lain. Ate lain lah. Jadi lehebo. Macam beung. Babah baca la ilaha illallah pikiran tengah lain nyo tak tu nyo hok kujak. Latih la ilm. Lain. Makanya pakai bom sabah. Pakai bom sabah, hitung dengan jari telunjuk, tarik, tarik sini. Tarik sini, jari telunjuk, tarik sini. Menan tarik la ilaha illallah tung boleh kena 3 bati. La ilaha illallah tung boleh kena bati 3. Tahu kan? Mudah ke dah Hana tarik. Kaku hati geroi. Karena dia wate tak hitungan ni jaro. No, jaro telunjuk. Makanya wate syahadat asyhadu alla ilaha illallah ba tasyahud. Nyo guyu gerak yo. Sambung hati di kontak kena. Wate tak gerak kena nyo trap kena. Idan kena lati. Allah. Menancit. Taifiat zikir. Dia tarik dari hino. Dari pusat dah. La. Dari pusat pergi otak kena. La. Ilaha. Illa bat tengah. Allah kena. Batil. Allah. Berat. Tergedi nakhan-nakhan ini ipo dalam bagi. Orang berat. Nah. Yang menang guyu poh kena. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Illa bat tengah-tengah. Allah kena. Ilaha gede. Dari cok dari pusat tariknya. Pergi otak kena. Yang menang. Kalau lagu yang lagi awak zikir hati dua tewak tawaju. Kan you hati zikir hati. Hati tawaju. Kan na masa hati zikir mentang lati. Kan you dah nombor sabah. Begah berarti menyeka putra siga ya. Cik kau pasti terus setuh yang maksud. Kibang putra siga kau pasti terus setuh. Kan berarti you zikir hati kemudian putra yang nombor sabah. Yang kan kengabah sebab ngati. Yang berarti kau pasti kau pasti lebih nah. Karena no logika aji. Logika aji. Barang yang kita ucap mesti namasa perkata itu biar. Contoh macam siga dan ratib puno. Bet nak kena ratib karena apa yang? Berarti lafaz jalalah kan. Allah. Ibu hotel apa han? Allah. Karena di hamzah lam ha di hujung. Allah. Jadi pada hotel nama sah. Mungkin dalam satu ucapan langsung bertiga hana. Tapi menyangan hati ibarat contoh. Nyo ate kita nyo tertuju ke dia. Yang dalam tertuju ke dia segala berarti segala ini tiga ju mandum kena.
umpama kita yang mesti kena tajak berusaha tajak bangku official ke dia kena piuh masjid raya. Nak kau umpak je umbak bungong yang kau umpak duk hinandong petu tendong petu nau rindong ide nak lindong petu berarti hina duk nyan langsung digambar. Menan berarti ate tanya tengok ke dia trap langsung sebut mandum. Makanya lebih cepat ini. Makanya lebih cepat dengan hati. Maka sehingga dalam kita tarikat yang pakai zikir hati Allah nyo hana aku ngati Allah hana aku menang ngati. Jadi ngati kan ya ucapkan lafaz Allah ngati. Munya ucapkan lafaz Allah ngati, otomatisnya tetap sini je Allah ngati mesti ke. Dia tetap sini je. Tapi nyo dia buta hati mentang mati dia tetap hati fokus pada Allah lebih. Jadi ijak je. Makanya panjang hana betul. Setiap tarikan nafas keluar nafas berarti selalu. Makanya di salah zabah hati adab dalam berzikir hati nyo hana tarik nafas, hana keluarkan nafas. Tu nafas. Karena menan kita tarik nafas, kemudian dah keluarkan nafas, nyan bawa tanya hinan kana jeda le. Katua ke Allah hinan. Gadoh lafaz Allah bati. Pakai dia tarik. Kata dia nyan masa pemutus. Tak perlu masa pemutus. Makanya tarik juga. Mati je. 3 truk kedai baca tu. Perlu nafas tarik lang kembali. Yang benar. Makanya ni han gadoh. Karena contohnya, nyo keluar masuk kita keluar masuk nafas kita nyo tetap gadoh sihat. Karena fokus kepada nafas benar gadoh. Makanya tengah urang pakan tahu urang sufi, urang mutarikat yang betul-betul mutarikat. Nya aku pegang habar silakan aku pegang habar ke. Abah tak pegang habar ke biasa, tapi hati hanya luput daripada mengingat Allah. Hati tak Allah tapi pegang habar. Tapi lagi kun kita lagi pegang habar kena lawan lah. Tapi hati tak fokus gede. Ya. Makanya terkadang punya tingkatan martabat para aulia sampai ke jazab kan, pakan jazab. Dicabut dengan berarti li Allah di kehidupan dunia. Hanali kan. Berarti kalau zat dengan zikir yang hati sampai fokus kepada Allah, ingat ke Allah sampai hati. Jadi di saat menan gejazab getarik oleh Allah. Mangat doya getarik oleh Allah. Sehingga kan lezat berarti dengan mengingat Allah. Menan lezat mengingat Allah, perkara yang dilakukan kan ikhtiari dah ke. Makanya kadang nanya leneh dia kadang tanya gejak ke kita hana pakai bajai, gejak ke kita hana pakai lu kadang-kadang getuk ke dia. Ganyan kan munyo bak ketanya hidup menan kan ada dosa. Tapi ganyan ada dosa. Hana apakah hana depu? Ni dia tanya bagaimana pakai menan dalam grup tepu dah. Pakai karena hati kan tengah menyatu pai. Dengan menyatu dengan mengingat Allah lezat. Makanya nyanlah makna hati kun wali majdub jazab. Untuk munyo seandainya yang kata terlalu lezat, biasa nak pergi tingkat lam ya Allah. Nak pergi tingkat nak kembalikan lam berarti rasa. Berarti rasa berarti istilah haji gedepu dalam draw getera gelam kembalikan ya Allah. Walaupun kembalikan kaya tetap tak ubah daripada bunuh atas dasar selalu mengingat Allah. Ya kan kagak bubuk lam sesuai dengan syariat. Karena getera ke sembayang tetok sembayang. Ya benar. Makanya kena pegang ladang urung pegang sembahyang hana wajib. Sembahyang sembahyang hana wajib. Atunan mata menyawang katanya. Sampai kapan pun balik berakal tetap wajib sembahyang. Hana istilah hana wajib. Tengok mata makai dan teror wajib. Mau urung benar urung yang hana teror. Apakah pungo ke? Apakah Jawa ke hana teror ke? Apakah gaknya mesti contoh kembali lang kepada kanak-kanak ataupun lagi haba benar tua. Hana getah memang gerog walaupun kan normal ke tapi hana getah. Hana getah. Maka bagi gaknya hana wajib. Jadi benar dalam hal zikir. Makanya tengok sunatnya. Bahkan seandainya hana bermusabah, dengan jaranya sunat gerak. Tiba-tiba la ilaha illallah tetap gerak jara. Supaya bakal menyatu ngati. Menyatu ngati dia. Hati tak megak jara tetap kena kontak bakti. Kaya engku arjak. Tu baik ya pegak benar. Makanya kan nyo istilah ji nyo atas yang pakai dia urang gaya orangnya nyan sesuai dengan yang kagak pegah lah agama. Contoh kena urung hotel-hotel je gaya. Nah gaya.
Awak pun kena? Awak pun kena? Awak je tu. Awak je. Mesti awak je. Hotel ka bengai tak mesti guna. Muna bergerak jaro. Yang punya kau hina tak yo. Nya putar tanda, mesti dia putar apa ke simbol dia bergerak meno. Ha? Bok pu. Bok pu. Bok. Pokok dia menan. Hina. Kau kan? Kau dia makna dia hina. Lah kamu ke bang ke buah. Kau nyoh hang ke bergerak cit. Pekan karena uratnya bersambung kan? Dengan pistol ke dia. Macam dah bergeraknya ke dia pistol. Tinggal ke dia pistol walaupun hang bergerak ke dia. Macam tengah ta syahadah. Asyhadu alla ilaha illallah. Makanya kembar mamen ya. Ya kan? Ya. Nyamenan. Karena nyo tayo urat jaronya mandum yang sambung dengan masing-masing. Nah, urat yang sambung dengan mata. Nah, urat yang sambung dengan mata menan ciba aki. Jadi namandum titik je. Mai tayo hang pun bagiannya. Dan bagian awak murid yang mumpuk kan. Ya kan? Hai mana betul ya? Karena tayo setiap penyakit yang nak bertubuh tayo mandum na tombol ji. Na tombol draw ji. Na tombol draw. Mamu ya dalam tarikat hana menan. Dalam tarikat pat mentang ke tayo bati sakit. Mesti tayo sakit lagi, mesti sering kubah-kubah haki mesti kan. Yang bati menandakan hinan di dua iblis. Yang dalam tarikat. Bati pat yang sakit tubuh dia mesti tayo sering sakit ulai. Bati ba ulai tayo yang hinan tiga dua iblis. Sehingga gue poh ngan dikir. Gue pula na yu pasal dautak no. Jadi kibat mana pasal dautak? Tetap kita yang berdikir tetap ngati pun no. Tapi kita yo tak pasal di lagi dapat pasal ya. Hal pasal dautak. Kita dapat mata Allah nya dautak yang dapat pasal bunuh. Bu baik nai pak duk je nampo mata ji. Yang mana adalah hal tarikat. Mami dah perah wabi pui debu asam. Berdoa dari duri. Kah? Dalilnya mana ke? Kamu keluar dari mana? Ada yang wajib. Dalilnya mana? Kamu keluar dari mana? Berarti dalilnya dari mamakmu bukan? Kamu keluar dari mana? Berarti menyedok jawab. Berarti dalilnya kamu itu keluar dari mamakmu bukan? Kah? Enggak boleh kasar Ustaz. Wajib kasar sama kamu. Sama kamu wajib kasar. Kah, pakai yang saya kenal. Wa qauluhu halalan, dan bermula katanya musannif halalan wa satiran wa ma bainahuma, dan barang di antara keduanya halalan wa satiran. Ahwalun itu segala hal daripada zamir yulbasu. Daripada zamir yulbasu. Artinya fahwa wahwa, dan bermula dianya sepatu, bihadhihi sifat, itu dengan ini segala sifat. Kalian kum saneh cara ibarat kitab. Baik mula ulang le kalam. Ya kan? Atau janji dikat ke bang buah dikat. Sunyi daripada hasyin dan tatwil. Makanya lain ku jalan ke pakai yang atas perah lain munawi. Ya kan? Tahu. Hina ke perah. Qauluhu halalan atayub qila wa halalan. Ya kan? Wasatiran ipada pun ni. Satiran mahalla fardhihi wa ma bainahuma, antara keduanya atau tahiran. Kemudian yumkinu idba'u. Jadi anda kemandu menyagukkan mandu ko had. Wa qauluhu satiran wa tahiran wa yumkinu wa halalan abeh he. Maka hana menanukun halalan wa satiran, dan barang antara keduanya yang adalah menjadi hal daripada zamir yulbasu. Pak yulbasu dekat ipai. Wa syartuhu ayul basa kena. Dan bermula syaratnya sepatu itu bahawa dipakaikan akan yang sepatu. Maka satiran pun hal keadaan sepatu yang dipakaikan itu yang menutup tempat fardu. Tahiran hal keadaan sepatu yang dipakaikan itu yang suci. Kemudian yumkinu hal keadaan sepatu yang dipakaikan itu yang mungkin ikut berjalan. Wa halalan menacid. Hal keadaan sepatu yang dipakaikan itu halal. Makanya apa je ke mana? Taikun bunuh hal, maka itu adalah keadaan. Sifat.
ciri-ciri daripada sepatu yang boleh untuk disapu sehingga disah berkhabar. Pada kena wahwa dan bermula dengan sepatu bihadhihi sifat, itu dengan ini segala sifat, dengan ini segala ciri-ciri. Makanya sepatu pada wujud tersapu benar ciri-ciri. Yang pertama adalah menutup tempat basuh fardu, bersuci, yang selanjutnya adalah mungkin berjalan, dan menyatakan pendapat lagi berhalal. Kan? Yang tu, bab lelaki ni bab begah persyarat dengan senang persyarat. Jadi ku khilafiah bab begah yang amrul lazim bukan. Gimana? Bab begah yang bab khilafiah kan persyarat halal dan halal persyarat halal. Yang ku berarti khilafiah bab begah halunya amrul lazim bukan. Amrul lazim. Amrul lazim bab apa? Bab sepatu. Ya. Lazim bab ibadat. Amrul lazim bab ibadat mesti Ini jadi kenakan amrul lazim. Ini dia pendapat asah juga hana persyarat. Jadi juga amrul lazim persyarat. Kamu nyatakan lain hanya kana langsung ilaji. Kana langsung berarti leki kana ganyan gedang bak hukum rusah di. Bak hukum rusah, kana rusah hanya digantungkan dengan maksiat. Teman getulak pendapatnya rena getulak yang maksiatnya adalah bukan bak sapu. Ya kan? Makanya punya tekalam punya taplah. Kiban cara ali asah gepok ki. Patakeun arusul la tunatu bila masih nyan asah ngan ki sepakat nyan. Nyan bak jadi maksiat langsung. Rusah hana berlaku bak jadi maksiat. Tahu kan? Tapi menyobak bak sapu mana masih bak sapu? Sapu mana masih? Yang maksiat putra bunuh. Rampas. Makanya dalam halnya sehingga getulak. Ganyan menyoleki hana gepok le gak berkaitan gekiyah ju bak wudu. Mamunya seandainya menyobak wudu dengan yang dirapaskan dia azab dan pertama arusul la tunatu bila masih kaitan mesti kena kaedah yan. Makanya pakar lebih kuatnya karena kendiri penyebab lah. Makanya sehingga bab masalah musafir pun seandainya dia kasar sembahyang dia keberah safir yang mubah. Ya kan? Safir yang mubah. Baik safir masjid. Cuma mana safir masjid? Memang kita musafir tujuan tu masjid. Yang baru arusul la tunatu bil ma'asi. Tapi punya maksiat dalam safar. Kau kan? Memang dalam perjalanan masjid. Berarti tujuan pun kan tu masjid. Kemudian dalam perjalanan berhabayan bunuh kai ilung-ilung kena ke habai tu pihak dia berkelek. Mau terjadilah apa yang terjadi. Berarti sama dengan maksiatnya bukan tujuan. Jadi atas truk duduk. Makanya hai tamong. Tapi menyatakan hana berkaitan dengan masalah amrun lazim dengan hana amrun lazim. Berarti cuma beda cara pandangan sagai antara ki dengan asah. Sehingga le pendapat asahnya kuatan pakal dengan kuatan. Karena hukum bau wudu, sedangkan bau wudu ini na dalil tersendiri. Dalil kuat langsung. Berarti dalil makis alih je, nya memang dalil kuat. Pada masalah wudu. Maka kita sampai dengan asah le tunggu jalan itu. Tapi itu hana kaitan dengan yang lazim karena dia mengenai tentang masalah ibadah mengklaim-mengklaim. Tahu mengklaim-mengklaim. Hana syaratkan bermesti mandum berarti berata yang halal. Yang namun atehnan sesuai syarat rukun ketentuan bab ibadatnya sendiri, bab ibadah kasah ibadahnya. Ke masalah but gedaya nya lain. Lagi contoh budak gedaya dan sembahyang lain bab sembahyang berarti bab tempat gop yang hanaidin. Itulah hinan dilarang salat mesti tulis hinan pada tempat yang. Hai biasa orang ke tulis dilarang buang sampah di sini kan. Nya tulis dilarang salat. Kau kan? Hai macam kadang-kadang itulah dilarang salat berarti gop najis tersendiri. Dia sediakan tempat lain bukan salah gop maksudnya. Nah sediakan tempat lain yang kau untuk sembahyang untuk duduk. Untuk duduk pia-pia hurung. Bek sembahyang ni mesti sembahyang tempat lain yang maksudnya. Budak dia hinan sembahyang. Padahal yang kamu sabat untuk duduk urang, budak tengah sembahyang tu mengganggu urang dah. Yang intinya. Kak. Yang tak sembahyang nak hukum. Sembahyang kibang tuan sembahyang. Set syarat, set rukun, hanya melakukan segala sesuatu yang berdagang sah. Berarti kan diri buatnya berarti yang kan diri buat sembahyang yang haram. Toh cik. Bak
bak pakai tempat gop inayah harim. Makanya yang kaedahnya betul kaedah, ada asah ke akui yang kaedahnya. Tapi hina gekalan pakalan kon bak diri but yang maksiat. Wala yujizi'u mansujun la yamna'u ma'an ay nufudahu illa rijli kama fil muharrari. Dan tidak memadalah oleh sepatu yang ditenunkan. Menyertabuh bahasa orang dianyamkan, dimanyumkan. Nama pun dimanyum. Guru Muhammad Rajab. Dan tidak adalah sepatu yang dimanyumkan. Purajut, putenun sama. Sepatu yang ditenun, sepatu yang dianyamkan bahasa Indonesia, dimanyumkan bahasa Aceh mencampur bahasa Indonesia. Mudah dia. Yang penting maksud, kan? La yamna'u ma'an, yang tidak menegah ianya sepatu akan air. Kemana hana menegah akan air? Kan sepatu yang bukan sepatu air lagi apel. Nufudahu, akan yang tidak menegah yang sepatu akan tembusnya air kepada kaki. Kama fil muharrari, sebagaimana barang dalam kitab muharrar. Jadi sepatu yang dimanyum yang hana umada. Sepatu jahitan kena ya. Lagi sepatu dayo ya, lagi sepatu ikula ya. Yang kena. Alah. Sepatu hijau dah kun. Pokok di atas yang kan kulit dah kun. Yang mana sepatunya dapat menegahkan tembus air kepada kaki. Yang hajat sepatunya untuk sapu. Sebagaimana yang tersebut dalam kitab muharrar. Lau subba alaih, jikalau dituangkan akan ianya air di atasnya sepatu, kama fi syarhil muhadzabi kan nihayah. Ya kan, sebagaimana barang dalam syarah muhadzab sama seperti nihayah. Jadi menyatakan di pukul dalam kitab muharrar buno wataikun wala yuzi'u mansuzun la yamna'u ma'an, nyo nak tamah lau subba alaihi. Kaya nya nak tamah nufudahu ila rijli, yang bilang kita muharrar. Kaya kemudian lau subba alaihi, jikalau dituangkan akan ianya air di atasnya sepatu, yang sama lagi yang tersebut dalam syarah muhadzab sama seperti nihayah. Nya dalam syarah muhadzab sama menacit lagi kitab nihayah, nya nak tamah lau subba alaihi. Mana jipu hana mumada sepatu yang dianyamkan, yang ditenunkan, yang tidak dapat menegah akan tembusnya air kepada sepatu jikalau dituangkan akan ianya air di atasnya sepatu. Yang menyatakan dalam syarah muhadzab sama dengan kita naya, kita mah daya. Oleh yang kita malam ma'a kaunihi kawiyan, berserta keadaannya sepatu itu kuat. Kama fil basit, menyolang kitab basit kita malam. Tak kita malam. Apakah berserta keadaannya sepatu itu kuat? Sepatu kau dah, tapi ia tembus. Jadi ia terkumpulkan mandum dalam muharrar, dalam syarah muhadzab dan nihayah, dalam basit, muna juga hukum di. Hanjut tasapu sepatu yang ditenunkan, yang sepatunya hana dapat menembuskan air seandainya taplai ianya, walaupun kedai sepatunya kuat. Kang nyan hukum mandum. Tapi yang menulis dalam minhaj hana payah. La yujzi'u mansujun la yamna'u ma'an. Nan mentang. Lam harak tamah bacut. Nufudahu ila rijli tamah. Lam syarah muhadzab sama agak tamah lam. Tahu tamah lau subba alaihi. Lam bahasa tamah lam ma'a kaunihi kawiyan. Apa yang ma'a kaunihi kawiyan, menyokon kawiyan lebih berat lam. Ya, makanya kaitan je ipat tagai. Manakala Imam Nawawi lagi janji dekat mukhtasarnya. Ringkas. Ya kan? Ringkas mukhtasar. Qalilul lafzi, katsirul ma. Lafaz yang ringkas tapi maknanya luas. Maka hegukun le Imam Nawawi sagai
mansujun la yamna'u ma'an, terfaham kemandum. Toh tembus air. Play makin keban tembus ada play. Patu kuat, pegang keberas patu kuat. Pai. Walaupun kuat, yang penting boleh pai la yamna'u ha'i tun iya. Pukong mah. Sepatu patu jakong lah dah. Tapi ya kadang-kadang yang sikit dupoi hai pajo, sikit dupoi. Hai pajo. Kau kan? Tapi kaitannya apa? Epat yang pelai tak? Toh. Baik, ida mau iba, baki. Kabe. Apakah patu kuat? Pukul nak play, memperina surah nak play menjadi la yamna'u. Kau kan? Kerana yang sifat. Yang menanku. Fil asah pada pendapat asah. Pada pendapat kuat. Ini pendapat kuat. Pendapat kuat hana mumada sapu sepatu yang dianyamkan yang tidak dapat menegah air kepada kaki. Yang menurut pendapat asah. Pakat lianahu karena bahasanya sepatu yang dimanyumkan. Cibangan bermakna dimanyumkan you. Keren kan? Keren. Khilaful ghalib itu sebalik kebiasaan minal khufaf daripada sepatu-sepatu al-munsarifi yang diberpaling. Ilaihi kepadanya sepatu-sepatu nususul mashi oleh nas-nas sapu. Oleh nas-nas sapu. Alasan pendapat asah hana mumada dengan sepatu yang ditenunnya dikarenakan sepatu yang ditenun yang hana dapat menegah tembus air kepada kaki nyan adalah sebalik kebiasaan. Sebalik kebiasaan daripada sepatu-sepatu yang nas-nas sapu dituju kepada sepatunya. Nampak maksudnya? Berarti le tak nas. Le tak nas iaitu sepatu yang dipakai untuk sapu. Maka lenas ditunjuk kepada sepatu-sepatu lenas ditunjuk kepada sepatu yang bisa dijadikan untuk disapu sebagai ganti basuh dua kaki. Kepulan ditunjuk sepatu yang lagi yo. Sedangkan sepatu yang ditenun yang hanya dapat menegahkan air nyo sebalik daripada kebiasaan sepatu yang sebalik daripada atas tersebut langnas. Berbeza dengan ciri-ciri atas tersebut dalam nas nampak. Yang benar. Makanya nyo taikun ino nyo bersalah bermana. Taikun karena bahasa sepatu itu khilaf kebiasaan. Daripada kebiasaan daripada sepatu-sepatu jamak ya. Yang berpaling kepadanya sepatu-sepatu oleh nasapu. Berarti nanas nususu lenas. Masalah sapu sepatu yang mana sepatunya mesti meno-meno sepatu uji. Kau kan? Ya. Tapi punya sepatu yang ditenun beno yang hana menegahkan air, dan sebalik daripada sepatu-sepatu yang ditunjuk oleh nas. Hana sesuai dengan sepatu-sepatu yang disebutkan oleh nas. Ciri-ciri yang disebutkan oleh nas. Yang benar. Wasani dan bermula pendapat yang kedua yujzi'u mumada ianya. Mumada ianya sapu. Ianya baiknya sapu tu atas diket. Mumada ianya sepatu yang ditenun. Kan? Muya menurut pendapat mukabil asah mumada. Sepatu yang ditenun benarnya mumada. Apakah mumada? Berkias ganyan. Kal mutakharriqi Nanti tengok tak ulang macam mana. Bawa sani tengok.